Илимор аалдағы пасталығ школаның устағҷызы Алиса Боргоякова халых чуртазында уғаа ӧткін араласча. Пу кӱнде ол чир-суғҷыларының Илбек Чиңіске иткен хозымын істесче. 1941 чылда немец фашистері Совет Союзынзар оғыр чаанаң кірібіскеннерінде, Илимор аалдаң кӧп кізі чааға парыбысхан. Кем-де ил чирінде чат халған, кем-де ибінзер айланған. Алиса Филипповна прай ол чааҷыларны пічікке кирче. Пӱӱнгі кӱнге 34 кізінің ады пілдістіг. Пу тоғыс аалда хумартхы тас турғызар пӧгіннең апарылча. Ол пазағы чылда 9 майға тимде поларға кирек. Андағ хорғыстығ чаа полған, че амғы палалар андағ чааны ундутчатханға найлы хомзыныстығ. Аның ӱчӱн, ниме, мындағ тоғыс апарарға сағысха прай аалнаң чоохтазып, андағ тоғыс апарарға кірібіскебіс. Аалдағы школада Илбек Ада чаа араласчыларына чарыдылған улуғ нимес пулуңас пар. Че анда сигіс ле кізінің сомы. Тілег істезіг тоғыстары хоостыра оларның саны илееде хозыл парарына ізеніс пар. Кӧп чапсых ниме пілчелер аалдағы улуғ частығлар. Оларның санында Софья Суркаевна Аскаракова. Ол чаа тузында чон хайди чуртаанын паза колхозта тоғынған кізілердеңер чоохтап пирген. Аалда турғызылар хумартхы таста чаа араласчылары ла нимес, ідӧк Чиңісті тылда тоғынып чағдатхан чонның ады пазыл парар. Пу кӱнге 14 кізінің ады пілдістіг. Алиса Боргоякова ізенче, ол пічік ам даа хозылар. Чаа тузында колхозта олғаннар 12 частадаң сығара тоғынып пастаҷаңнар. Ӱс Чул аал чӧбінің устағ-пастаа Илиморда хумартхы тас турғызылар орынны таныхтап салды. Ол пасталығ школадаң паза клубтаң тоғыр чатхан ачых. Мының мындар сағынчабыс пу ахча кирегін пӱгерге. Мин сағынчам, мындағ хумартхы тас турғызыларында мындағы чон паза мындағы туғаннар паза пасха даа кізілерзер айланабыс. Мындағ сағыс тӧреп парғанда хумартхы тас турғызыларына, мин сағынчам, прай чоннаң ахча табыларбыс. Тӧӧ суғ хастада читі аал турча. Оларның ікізінде ле, Илиморда паза Политовта, Илбек Ада чаа араласчыларына хумартхы тастар чоғыл. Амды пазағы чылда Илиморда пӱдірерге тимненіс парча. Аның тузында турғызыл парарына ікінҷілес чоғыл.